Yog koj noj ces hu peb, yog nyuj noj ces tsis txhob. Yog koj noj ces hu peb. Nias saum no tuaj mus, nias saum no mus tas. Tom qab, pab. Cov txaij paj hu twg lawm, hu liab puas tas? Mas lawm, koj tab tus no nraub qaum lawm. Lub caij no tsis muaj quav nplej na. Tsis ces npaum li no ntag los. Ces koj ces muab cov ntsuag neb koj coj los pav rau. Twb tsis txaus peb tais. Koj peb tsis tau ntaus ne, muab tej nra daws nkwm no. Txoj kev kuv twb ntaus ib teg, txoj kev twb yog pom nws tub tuaj pab kuv tsa os. Pom niag tub thiab niag pw ib puas tas caij tsheb tso kuv lawm, niag pab kuv ntau. Peb ua peb, muab ntaus na. Hnub puav tom ntej no peb ntaus nplej tag nrho es cov quav nplej muab pawv ib pawg pawg. Mas yog ua tau no tau lawm mas nej pab tau los rau kuv na. Nej pab tau los, los txog kuv mam muab na. Kuv tau tas ib pawg rau koj tias koj yuav ob hnab pawg dam lawm ib puas nyav ib puas. Ntaus tas lawv tso lawm teb. Hais tias lawv kuj tsis yuav, thov kiag ib tug tua ib niag ob lub tsev pem tsev thov kiag peb leeg, thov xwb ces nrog yus mus tau ib chim xwb. Lawv ua tau, yus li yus twb thauj tsis tas mas hais lawv cov. Yus cov mas yus tseg kuj chiv os. Nyiam koj ua nab pauv yog nej a. Peb nab, peb nab loj. Sawv daws nco ntsoov, lwm zaus thiaj paub, tsis paub mus tuaj nug peb cov ua kuaj tam sim na. Sau npe no mas. Kuv hais lus Hmoob xwb na, thaum ua tau no mas nej tseg yom, tseg khuam li ib tuag mus rau 10 hnub mus rau 15 hnub koj mas kiểm tra, muab daws saib yog ib yam li tsw mùi u re, los hais mùi khai u re Nyab Laj hais li, muab saib cov quav nplej nws yuav txawv, yog nws muaj ntsis dub yom, tab hnub yog nws daj màu vàng đậm nej los hais yom, nws daj tuaj mas daj tshiab tshiab los ib yam koj saib hauv, koj muab coj los saib hauv mas nws txhawb tsw txhawb lawm mas daws ua kaug nyab. Thaum ntawd mas koj thiaj muab rau nyuj twm noj, mas muab rau nyuj twm noj mas koj nco qab koj muab coj los, ib yam muab lub miệng túi no qhib khuam li 30 phút mus rau ib sij hawm. Tas li ntawd mas koj mam li muab, koj mam li coj mus rau nyuj twm noj yom. Tab ua ntej muab rau nyuj twm noj koj yuav muab dab tsi rau? Koj feem muab qhov cov zaub ib yam li hais cỏ tươi nyab, koj muab cov cỏ tươi koj lawv lom cov no nws noj dần quen dần. Yog koj tsis muab cov ntawd rau mas koj muab kiag tso rau nws tsis noj yom. Đặc biệt là cov nyuj twm nws nyuam qhuav xyaum tiếp xúc với cov, đúng rồi, nyuam qhuav xyaum tiếp xúc với cov rơm no xwb. Đấy, cho nên là phải để ý mà phải muab ib co zaub ib yam li cỏ voi này, pob kws nyoos này, hay cỏ tự nhiên cũng được. Nej muab tsuav mas nej mam muab xyaw cov no rau mas tso cov no tsawg zog, tso cov cỏ ntau ua, nws noj dần noj dần noj dần mas nws quen yom. Cov txhiab tsw no hum rau ib yam tus nyuj twm koj nws thib nghi tau yom, ces thaum ntawd nws noj lawm nej mam li muab tiaj cov no rau kuj tau. Đó là ủ rơm nhé. Thì tseg khoảng là pes tsawg hnub? Thử nói lại là 7 đến 10 ngày có một tuần đúng không? Hoặc là đến 15 ngày thì là 15 hnub lawm yom. Mas muab daws kiểm tra yog cov daws ua kaus này, màu ấy là hais đa đa yom, màu vàng đậm này, rồi có mùi khai urê này, đúng không? Thế là hais tsw yom. Đấy, mas mam li muab rau nyuj twm noj mas thiaj daws ua kaus yom. Và kiểm tra ib qho saib, nco qab saib na, nej saib hauv ib yam li txhob, ib yam li txhob lwj. Yog lwj lawm, ib yam li lwj mas mob, lwj dub lawm tsis daws ua kaus mas txhob muab rau nyuj twm noj, noj mas nyuj twm có thể bị trướng hơi nhé, chạm đá na yom. Cho nên là trường hợp mà txhob muab rau nyuj twm noj. mà yus sẽ bằng cách xử lý khác thôi. Đấy, phải để ý đấy, đúng không? Mas ziag no ua tau tas no yus coj mus tseg, tseg rau qhov twg kom tau npaum nyab, nas txhob tho thiab ua cas thiab, qaib me nyuam txhob nkaug yom, tsam dim paj los sis loj mas rất ảnh hưởng, có nghĩa là piam sai na. Đấy, chia sẻ qhov cái củ rơm rau nej sawv daws. Kawg khib tau lawv diam xwb na, thiaj li nas twb tsis tau. Nên lần sau nếu mà mình có thể thực hành mình ủ, tự ủ được. Yuav ua li no xwb mas tej tau ua ntsej muag pheej tsis tshiab kiag, ntsej muag pheej dub zus dub zus. Tab qhov tseeb mas yus tsis muab cov los. Mà lwm tias nej để ý nhé.